Kardom nili Samson teron la pen non arning sama por tok suon 62 lingding tok sikebra tok lo kechok la si non apor la bangso tok so long na che tong dun ake hai long ki phang cho lang li gam ri pen veskar beng long la sinale phanda churo lo studio long gawang pot la pen adun thu thulang rajan timu alang li di fu pen la APHLC long election agent lo alang li phanda churo lo potha studio long gawang pot la pen ake hai jai kathar APHLC president alang li phanda me studio long gawang thu pot churo par pik lo nasi non itum thi hek pen se chithan bon ji non arni kang sama por nasi ki chingsia question bang ka lahan lo ilitum adet ajo wang arni wang la poson si a phai ki bad bang dok pik lo lata a phai chot bang kali hala voter list long amen ka chi thawa tum bang dok pik ke chia so tum nasi pani set arleng delia paper beta lo long da paklang lo hala da a reporter teng bolote 2224 ake chia so tum ge voters long amen to elo ningkan hiniang bong lasi lason si ningkan man ningkan klinikan phong bong bat bong bulutang te ilitum karbi bading long so tuma water jong si bat bi bulutang te ilitum ningkan phong bong pi plang sa karbi long so pura na west karbi long ke bat tu ge aja tu ma thakra ma ning che hok thu rong ta the je karbi tum ta pon bat lo ku se ta ke bat ke karbi tum ba ing long so tum kali hada bang a ke tu ke che tum se hada ke bat athema inglong so tunga so marta no kyawe inunut la pen drake chupen tipik ar horge jun drake chupen tipik kar bia tom bangke inglong so tom bangke la posi no hala la ke bat bangke la ke kichi tung wang bare posi ki bat chot la posi la son wang bare ra ilitum khang dun de lo te la ke kar piang long tu ke la ke ningye yok plot lo kai ta ningye bong lo la tu ke ilitum ke bongo bhumi pusi bang pu et lo bongo sena tu bongo bhumi che plang vek po la pen ilitum pheri me me bang ma thadam lo te thek long pola ke bat tala bongo sena tum si jasemet ke bat so ente la so putha karbi dum ge langnam nang pachu hera ke hai Dilip Singh milik alangli langhina so jai pong alangli korte bentame beta nang pale lo ningkan troxic cap ra tro ke pleng atum ningkan phoke pe pleng atum ta voter list no amen ave la choge kupia posi koson ben sison ave dia a batai application pidun si talong le det titi bu ilitum akesar tum gali riso tum ta ham renta ni to nilitum panang than a batai le application pidun ta la tum long le pu an hala application pidun a system do ho pine halan kilo nangi konar ni election office pen ke lo nangi ko nat ni do la pen hala reply do tu thete ako amen thapon pe de ti hala so application election office pen ke lo bang aka prek adim lo rong ti la tu hala karbia to man kapin long le de dia phan aka prek lo rong ti athema election office along beteta bongo sena tum do pik la pon non ke la si ladap nili alangli alarsita thak dun det po Dilip Singh milik alangli labang so kam claim pik khangjang lo la pen karbia tum amen thap dun olo la pen non ta alangli che chak lo je komat ma amen ka je thap dun kang tung alangli phan contact lo te alangli rap dun at la pen la ki claim nang dia system alangli training pidet po pusi ilitumang nu nang je chak dun la ke mesen alam lo alangli Dilip Singh milik alangli jai pong amunit dak di put sta ahem do di pusi doverti jong si alangli phan ka chini kang tung che tong kang tung lo te risomaratum jasemet karbia risomaratum la alangli telephone number amen ennon la pen alangli long charli do not komposon sila electoral roll amen ke thap dun thekima la pen nilitum mathalo nilitum chisik lo APHLC along nilitum la electoral roll along voter list along amen ke thap dun ji afan isia sel nitum silam det lo la pen ladak akerap nanga chuhang atuma link APHLC afan support wek nangji puali APHLC afan amahang lang kang tum te atum sita hedi anung pen wang ra nitum pen nang kerap yang chuhang sita nitum rap dun de jila mangke karbi la pen inglong su pulutan te jati zen voter list lo amen dovek nangji la pen ison bang itum claim thu nangji la kichi atum amen ka ye thap nang ne atum che thap dun paret la ke ilitum la kapen amen ke than et je phan itum action and vekji la pen adun thu do thulang
aja kara tum APHL se party phan ki pu nilita arjulong lo la pen rat pen tame inut bahini tum pen comment long la saputa la si APSLC ke akimia party la musik bula si la so party ke hai hele la pen thur dun de nei polo pen ki thur ta pra ong pusi alangli nangli phan pina ana tum ke comment nang pila saputa la si la saputa nangli lamboy ko pila pu ili tuma party phan si nang ke thak dun pusi ya tum ke ki pul la nang ke thak dun po bang ke ili tum ke karbi la pen inglong so tuma party la ken bang le nang lang selet sita la ken iting pu dak bang la ke ar lu pen po karban mang ning dok de lu at pen un te ekdom ang song pen kang tui ne dim pen iting ke claim yi la bang ke sipik lang dak yi la bang ke nei tum bang ar lu pen po bang ke la ke ning kan throk ner kep lu ning kan throk kep lu la ar lu pen ke claim amat ili tum parokris Sirkebra pokebra sianing kan ke karbiatum 88% do harong bong pen trong ner kep do non ke ar lupen claim bong man non ke haru ang bong pen kebra privet lo non ke achitim dam phak lo 39% velo for 44 takali non ke 39% vet lo ange lage loting penga lage natural justice ating penga lage akarbiang long takali lo ar lupen ke claim por lo lage la posi ni tunga attack pransi claim ji la pen ni tum phan pulo APSL so prap ong pula hai MP thudun ba MP dun prap dia cho nang la musik MP ke thudun prap ong pu ala la pulo te la ke Horen Singh bege alang li ke thudun ji puta putu te pin amar ha phisi ke thudun alang li le prap thu nei lo seta alang li ke thudun de la alang li phan pe bot pu pe de lagi hala kecil tum han bongo sena tum la tum apu ke parting apa sih la son ge langgani ye dun chotana lapen aku alang litung chini kado kita me karbiang lo marat chini MLA seta minang le aprang arjap elosa arjap erlu nilita arjap erlu nang li arjap elo MLA tame 2011 ningkan nili MLA ta arjap erlu ange ko pusong nang li pan prap ong lo la Horen Singh be tu non physical arjap la pen la pute 1985 ningkan join torong pigi thudun ta prap ong lo hela suta la si alang lita remdet pu ili pume yima lage prap ong to pot kali lake abinong et ke nang li panang ka peresa kaperi Tapi rada pan kapi luji apa la prap ong tu abos tu duk pusi pu kapacini ka kapitin kang tung athema apa tu AAP tu ciklu yang trok ambong alang litu turamat Delhi government right alang ciklu yang trok alang litu Aam Aadmi Party tu ala Kejriwal tu ciklu yang trok ambong ala tu claim ili tungi cikluan trok kali la 24 plus organization ha jakka sut pen ili tungi claim ajir ning tu pik hang yang ningkan phota su selo ili tungi ke claim la pen aja dum pulo hai he le to bangke la bangke mathadam erlo te la ke election ka che dana lom la pen munita tu mapan alama bang la ke punu athima hai he le po bangke election along ka che dan pulo te electoral alo long da ke aki menne bhansi ingwai nangi pu aki menne bang ki thurdu nama poisa wede pulote hai he de jinak na pulote along ifan ka pe hai nangi pu si ke claim nangi la bang ke rap du nangi jak sita aki mia bang phan pe hai nangi po bang se claim hai he le po ma kahi no nei phan la lage hai ni po ma kahi no nei ke che so phan pe hai drong lote lage ali wede pu ke litum ke la songa ma tha po si 1952 ning kan pen akahe ala bongo sena la pen Assamese Ohomia tum ka support amuni tum hansi pe highway pen posi ilitum 1969 aning kanta autonomous state long lok ta war chorlo la song ye mesenji mante aro hai he le puke la ke bang bihu hu thala chai chilong lu ko ba je tong he hala bang bote hala dake la ke hai he pola bhange pinang ni pupu hala bang ke la ke dak titi Assamese pe English pen ke beat pulo la pen hala ha juolong bocor rock pacar cu halo takta hai he le po hala bhange pipe da titi angela karbiatum ba munita tumsi election ka sedang atuma phansi la hai he le puke hala tipu bang ta agyan ka velo munit pen chaino lu
จะลงอันลูกก็ปะกับไปเปรกเทคโลแล้วเป็นใจน้องอันลูกก็ไปจะตรงเป็นอิเล็กชันก็จะดันกับไปเปรกเทคตุ้มสิละกันนิ่งเจอเมทังได้ใจน้องอันลูกจิติงกอกมันนี่ละพูดเลยละกันนี่จะปีมันนี่ใจน้องอันลูกเนี่ยปีมันนี่กันละมังเกละพอสิละซอนกันนิ่งเจละตัวมังเกใจน้องปีจะเทคละตัวมังเกละสิ kan cepre bang galal hedi jontu people te alang le individual ame ta dun junga jako me chitong po sita me monir atum bulutang te alang le jako amre ta me rap si aja ko pidun yang kala pidun lagi ate ma chai no ngan lu ke la bang un eder lo polata doi dun sinak po bang je plan play lagi rembe ki lagi la puyo wo ka char chuta la pula wo pa char chuta la pulo me thana pa je korda la pul la puyo la sila election ki thur long hai hele puke le abyan ka ve tum si ki pu la ke email pen kopini api atum pen munit ta ejat vet pusi ke ti ta sona tu chorolo sar la pen isi ne li nang le phan kenang sor alam la pinana tum ke chini lo ta me maximum 80% akar di mate inglong so tum ke ka chini ne long si dula la si la long le pata long ne li thenglong lo la pen nangli tami nang paklang lo la si hala long le apata a record sa long ke nangli men ba nili men le dosita me hala isia long ma ke सरकार बसे तोक देती थी सरकारी लद्दाख ला नीली मेथांग लोंग ले है ला पे नीली पुआ तुम लोंग ले है नीली पुआ लोंग ले हा टिका ये नीली पु के गांव बुरा ले है रोंग असार लो अमत लद्दाख नीली पुआ मेन तदाक सरकार बुसी के तो सरकारी लोंग ले नीली पुआ पोसी सरकारी लोंग ले पुमा ला सो पुथा alang le kya kathar sar ba laki pula nang ko atheke 1952 ningkan 1953 ningkan ilitum 6 schedule long that pen autonomous council long that pen 6 schedule ke pulo nang tum amethang a law si chepang tang nang i pulo la si 6 schedule dang e pilo amat ilitum 1953 ningkan amethang a law ke long lia law ke ilitum amethang a law ke coursing terang ren soi terang man ni tu soy terang ali coursing terang la pen sotro sing terang na ke haya tu mani ni tu hala bang so ki lu pen jo kachicini ne amethang allo karbiatum aron kachicini ne pen jo la pen 6 schedule kopia bansi 6 schedule ki biloma la kachini ne pen jo ilitum emethang long lik achiron allo bange warphit aman a homatum kechetum allo endun rong pen jo hala bang sorni July 21 arni jak hongpo in koirai siarni 19 parukrisir kepra pokepra ke thomaningkan ilitum emethang allo bange che warphit pen jo ilitum emethang pota kelom tang Karbia ron pen pota pata kelom tang an ke cancel lap lo hala bang sorni cancel lap par posi ilitum pota kelom tang along leta sarkar along le pu thurong lo hala bang sorni pen la pen sarkar along le po job banta pita me po masi bang ki che tum phanda pi thuret lo la pen utor bor bill loring thepi rong kut betike bongo sena tum phansi family Paro flira pocket atum pan ha Bengal pen wansi la tu mansi la karbi atum kelong tang apota along lesi halatum pan pi thurong le kala choro lo la pen la so putha pinana tu na juthu jong si karbi tum si hala bang so pota long lok lok lotan te kona lo tok jir pen ke tok jir pen aben hota je pota cancel la ta se so putha nang li pak la tha kora ke tok ke lo ke aron ke tok vek nang ji pukali la ke ilitum chini lo lagi ke kaningje dam piding akam velo hala so ke tok thek the da pose ilitum tok the da lo non tok thek lo la si 6 schedule da pi lo ke tok unie podan da ke tok thek the pon da nang dum tok e non pusi 6 schedule da nang pi lo ilitum phan emethang adet ke chikim dia phan ilitum phan nang pi dep lo aron nang selam pi dep lo la pot si la ke tok te pin sita lo ko bang ke thi het pen lang dam lo te ilitum thek long po hala ko pulo mo England atum constitution England constitution ke non anda tok te pin la unwritten constitution ante la ke tok te lo pot England sor ke det ke chikim aron ta vi pu un ma eli hala so constitution kalilo pu eli tum pu un ma la ke pu un e la tok te det seta la ke lo la ke
Lapot si ini tum apata apod la aprangan tok tidet sita lage lolo apran tok tidet posi tok tidet lo non le tok te ko posi hala tok et nangji la pen alota tok det nangji la akim mi an ke pipo non akahin no an ke habang so lolo lar pon chet sita chok lo modify ponang po Masila long le puta ke sar mane ili dum patale long lok pustame jong si government jong si labang so area along akenang do kok polote dondoni me pata do putela si inthur fruti tilo bonsa manela jituni ki sorkari pota posada ube hitimati lasi lada council sor la solam bangke jong si litum 6 sidul arona teng men polote litum pota kado kowe kace salam nangi kado we pustame litum han jakong litum hanange pilu mati tame dak cicini ne re apolo cicini ne pen eson niliti musa eson ka jugang tumbang lah lok lada pen itum a district ke siksidul pen si kecari calon lo lapen asam len lu le jongsi itum non en bom lang ba en der lu pusitami itum long le pot na ka islam ke aprang men si siksidul ke nang bi pikok lo pot non da council dum aja kong cehar jak milang busar milang lagi milang la si silam non puveret lo anya no tu lagi silam hai heder lo non ke dua tu la BJP sarkar atum Congress sarkar atum ante silam hai heder lo lagi Congress ta BJP ta CPIML ta la tu man ke national party ke la tu ke bang TV pon aling si dunji ke la tum ke la posi la tu ke bang aking hala national party high command atum alidar aking chongjuk jete la tum ke asita ta ching nilong le de ke la posi la tum ke la ka peresi la lam tung claim kledet lo la pen non il tuma long le chi pi jok yi pulote la a regional council regional party apansi ilitum pe high vek nam po election anke la pen apoda dolo posini liki jutse question ke rat pen dalo la pen hala amria sor pine pu intung mene ake hai longki nangli kupine west garbeng long pen la pen pu amria na tu pen kupine tuhola tumpen pachini son doma nangli ben pine kaning je kang tung hala pu nangli tumanat kisung kidu ki boy aso puta make cho puta pilo ke nep ape non jail si doloma mate konna si doloma hala tum hala seso puta na ne pilo beta pachini porat pha lalu itu best kar benglang mate amri constituency lo ke tum bongo sena ke ada ke dupik lah non anta surrender de lah asi majok tak lelo lage hala bersing kilong megi cholam ta lage bongo sena tum lo megi ke lage ke chogali megi ke lapen la megi det kali kan huda dupik la se hala ka kar bia tu mahala da kene blong non la so amun etum dil tum kar julong ke lage kar bitum lapen bawali te doi not bongo sena lo he ala bongo sena bang ke la karbi tum han use ta hailo bewar det lo la ben oguria sor pubo kacik rong dunge teron pubo la ilo la banga kai tepi ka tum han ke akur le chuwan sita la ke thanga lewe akur dai dun ke bang kacik patu ar loben ke claim dia fansiala tu akur karbi akur nang endun chota na apiso amen ben long lege long dun dia pan la man non ke karbi atum pan NC karbi atum pan UC karbi atum dukan la pen ke tiwa atum dukan la pen cuma atum dukan la pen ahem si mekai bir singki la pen ulu kunci bete duk big pak lo no itum la silang dam di nitum APHLC pen DC pan pulo la pen compensation pifek nangi serak nangi pusi putekang lo lo piat lo DC pan choro lo la si non adun thuni litimu sangho pana sab so por pg nang lila election alom la pen non an kachipa dun counting agent ke claim sa ka jai ka tharnong ko puson lo ke claim dun pen nang li ko pansi rat pen na songka ching ki long ma positive ma negative ma la so puta thi hek pen choro lo bang so lam thenang kar jo putha nilinon abinong et ke nilita 6 sidul pualama bang ke prang ko ke nil chini pe meka ke bona me nitia nili saralong wang lo wang bom ben alang linang than lo amasi ahok lo ilitum dituni ke chelong nang ji ajak kong lapen central government lapen kado we ajak kong stamel ada council long si bange ilitum han ipidelo ilitum long le helang ben nang lo ehem irit ke chelanan in koson
kupusi ke du ke thak nei manda 62 long se du elo non chini dia pena pige lasi ni li election ho alang li long agent dun lo election agent dun lo la pen non ka du be ke thek long an karbiang long rat nili ta kamang hu thulo nili kamang hu ba la elo ong dung atung mane non atiba bangke ili tu mang hume me pensi ili tu woods longji na pen ke hai rame ili tu angring the piglo la hello la pen abatai tin ke wood jogdelo polote kisuman regional party pen bade national party tu ke bom ke ak penene la poson diti ta non atiba bang akli klak do set APHLC lasu ili tu masar karjap pe na jo na hello ka che prek the kam long ni alam karbi po ambri hawa latiba mate langlut tum hedi sar mane itu malong nang dun ya tela tumi hindu ne lo mati sar la tum da tribal lo mati la si itu malong nang idun ete la tum ko pichi plangi la si nang long nang pen laki ili tum inglong asu an tiwa tum chochelo inglong asu an atum pang patum thorlo telante itum ali do pik la ke rengma pai te aku la ipa apatum thor kaselam kapache plang long lede dia fansi hala impal ben inura candidate wan sin api thurdun cookie atoma vote kan ape thak tu dia pan cookie ben pache bong ya pan abinong ke ili tu meaning so dumra cookie pen pache bong na pu la si la non election result che plang link che plang sita cookie atom pan ili tu che bong hedet nangi athe ma ka che bong lo polote la bongo sina tu a plan si ke hai che plang det pu la pen ga dusia question ke la hello sir pa dusia question lo nasi nili penta lo ba rat penta me si nangka tu do asi ake hai jai ka thor nangli jong si mp hai det polote ko pilo ke claim ba prank change ke sa la pen jong si nangli edum che thanang ko positive negative ti me jong si rem det lo prodang te ko pilo next step rada tom phan labang so itu ma kemang ko puson me si pachun thegi ma nili ke rem hai alam bang e pudaming tung te athe ma lage arnam ri deng si tu arnam pu pe ko nili pu pa prang nei lo te arnam par ni chini munak ka son je plang det po ne ga arnam par chini munak ka li det ke la pot arnam bang pe hai pe reman ta pa pe klema lik pa pe klema nan la bang ge ni tum bang ke autonomous state ke ha ka pe long akam la pen sik schedule ka pang ta la pen ke la voter list along pen ke chiatum amen ka vidyat nang tum an amen ge than la pen len apataan ke chiatum long ledet nang tum phan an amen ke than la bang ke sik schedule la teng pen ni tum claim vek po la pen karbia tum phan an inglong so tum phan an ame thang tum ka chori ka chor lam ki joy ke chia phan ki duk de chia phan la ke claim vek po la ni tum ka pen rong asar tum phan la subra pilo rong asar tum phan aja kong ti pi akam la sik schedule la teng pen la ke ni tum claim vek po share one cap Serwan ke pang tang po lagi. To cholo aporda dolo posi nonani gang sampor tokson 6 dil chipura long indeng chok sikya ba trok ke pleng along made ke chok along nanga chitong lun long ki phangcho amri pensel langli ke wanglo non asangli phanda churu lo la pena dun tu ke hai rajan timung alangli kathar sar election agent lo da tipu ele pen asangli phanda churu lo apor chipidun pot la pen adun tu sar nangli phanda me churu part pik lo itum nangli le avedet polotante pinel son itum failure son dogok tila sinangli ka kinangkar jab dun vera potami churolo nangli phantami asi lapon si non isimalang ratkan si relante comment ibu kedamtang MSC tu ham kias kipi alam putak langsung putak nam bacini masih ratum MSC ki pia putak ke la pulo la case ki pike hala idum sikidul ating ben lo selam nanji puhuta la council atum BJP atum ke advocate nang chetoidun si la lo ta selam nang ne karbi atum han rai nang ne pusiha high court long ta nang chedan nun ro la pen non ta ili tum pulo siksidul ating pen ke chiatum ke election thulong le la to amen than et nang pulo aman non ke la dak non ta la dak ili tum council si ili tum methang poisa pen si hala ke chiatum aphan rap dun si ili tum bhana pache dan rong la non council atum non BJP atum ke
Ili tu mo poisa pen. Terak tu tamimi. Ili tum karbiatum inglong sloto poisa la pensi non hala kecia tum pan poisa pidon si alang litum si ili tum abirudhe nang paje dandro ili tum methanga poisa pen lopi ili tum abirudhe nang paje dandro la pen ke non ke hala Mr. D pu advocate tado Mr. D la pen Mr. Sarkar la pen Mr. Mojumdar Dilip Mojumdar alang litum ha hai kodolong case claim dam si la ilitum dak hearing ke dobom ke Pawan Kumar Rai a case bang ke pape stay to that lo pape do du joy lo non amat ke ang hala hai kodolong ilitum hai hetik ke athema Dilip Mojumdar ke additional Advocate General of Assam, Government I Advocate alang like dak private apan arjam un lapor si ilitum I Advocate atum objection pilo la alang lipan Dilip Mojumdar panang nang parjab dun long ledet nang jipu sita Mr. D Mr. Sarkar la pen Mr. Mojumdar atum alang litum ha High Court damsi alang litum ilitum a case dak pasti tu wrong lo lapor si la bang ke der aputhak akona pape der dun tuji akam si alang litum claim wrong lo seta lage ilitum a council dum si kerap dun lo pape der ya pat lag BJP sarkar dum si la sila ke padusi lo la sila so puthak dong si la puke che song mane nang panglen tu je phan la ha bidi bang ke hala to mo ultimately ki jut ke chia tom han pe hai det na po pa lo la si karbi anglong rara tum non chini nang po je banga so jong sinang thur nong le det po da ko ma tum si thur long po inglong so tum si thur long po mati oi la si ananda chini ne la ong du matum ge la si la so puthak ke sar la pa jut si lo la so puthak tum rada phan la pen rong sar tum phan grassroots level ka do ga ve ki dam tang penengan ka che song tum ning kan pli chokai kai lo la si pinana tum ke la ta do ko ka thek po la si la so puthak tum lo nang li lo ko pilo rar phan ki pu poi tum rar phan ka chuningiri la pu hello je itung ke lo teng ben si ka che dan por la ke der lui ilitum karbi atum le ilitum abirudhe nang che dan dun rong re de sonte prabjing ye polo non ke ilitum karbi jakong ke do tum political pen jakong ke do tum election ke haya tu ilitum abirudhe nang che dan dun rong pen jo labang so kis ke ajir ding lenji la pen ha ki jut ke athik khete la kichi tum ka pe hai de che fancy order na ki wan dia fancy bon I bom lo la pen chiplang de tu ta tek ilitum phere tu me athema ilitum me tha ma si ilitum abirudhe si na che dan no na CM EM atum minister MLA MP atu ilitum abirudhe si non nang che dan karbi la pen inglong so abirudhe si nang che dan rong lo la sila so puthak tum ke sangkok nang puma mane continuously che la ke sang no ningkan kep to me inkoi da me la ke che dan nang po ilitu abinon et ke no na po council sora tum bang ilitum ma phas nang ge rabun tu ni na ka nang ji none nang cetan na ilitum abirudhe se nang che dan rong non ke athe pinengan ke 69 years pleng elo ke 1951 pen le itum la khadam lo blutan kalang lo la si non ka che song ge tum ningkan pli vela purang lo butang te la si tum an so se to chorolo nangli pen dame comment ke long po la si don marli tum rob marli tum la si ning chipa binang ne loi tum ka che song ma ke ani si head tum advocate senior advocate lo mana sarinia ta menang chani ritikang lo la si ka che song ma ke tum der che ta the code procedure binak posi tum amendment le tong se court pen claim de nei po alam kali koda teng me tuma rondu na ko posi tum england cheta thek sitame labang so ka che song ke lage tum khelam pina itum e det ka chera nang ji tum long ri ka chera nang ji la pe tum khe ka do ka beta tum chera nang ji posi labang ge tum ing ton nolo bose lang li pen tame chuni ri lo kapen thelam ni ing tung lang non next MSC horo bang ke la nomination ar ni masih thur pa nei kalang nomination ba ke tum nomination pa pipi dun long le det kang ni lagi MLA होता लो MSC होता लो non chini lo pot non next nomination hoto bang ke litum thur pa वो MLA MP होत election होता paragraph 17 na teng pen ke chia tum election vote pilong lege la pot rong asula ta thur pak ni la tum ban vote pa pilong le dat ni MLA la pen MP election along ta paragraph 6 schedule paragraph 17 ateng pen 17 great roxy ateng pen to la si sar pen tame klar dak pen wai dak pen than lo paragraph 2 sub para 7 ateng bolo tang te me thang council atum si
electoral rule na selam nang pola pen vote ame jok long po whereas hala pui tum dam lo pulo tang te paragraph 17 na teng pulo tang te ke che tum kona se ke do a constituency long pen bang ke la tum ke outside karbiang long ang tan si vote jok dam nang ji pusa da ta ke tok do choro lo sa nang se klar da pen ra bachini pot la pen adun tu padu si cameraman akai long kumar be nang li phanda me choro lo tum studio long nang tame nang li tame chera do na pot la si non adikang samapor tok som 62 lingdeng trok sikya pra trok abangke nilitum lapon si kang tonlo kadu kabe phantame nang kelang dun pot choro lo lapen aso se nang litum jirpo jirpi phantame pachinira se adu thai tum karbi tum lapon so se tum gyan ke long je pan lapon si kang tonlo Cardon. Cardon.